Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 19 tarík Epril 2026, aijjar hóboror surhí. Bangladec Turkir boiçók Rohingyare modot goríbar. UN or dhair aros de Aung San Suu Kyi re ziyólottún eri dibar. Rohingya refugir ferecan, kemor racon hom onot. Amerikar hókumotor domki, Iranore hámla goríbar razi robbotor corot inkar. Mok hátiyar dóijje dhayor elan, Rohingyare ziyólottún eri dibar. Thailandor foreign minister sofor Bormar siyasi mamela hól goríbar. Daktoror AI r húciyari, dabai no kinibar. Bormar presidentor elan, NUG r zimmadaror ham. Aijjar hóboror húlasa. Bangladecor hókumotor Prime Minister Tarek Rahmanor hókumotor Foreign Minister Doktor Rahman Turki modé sofor goijjé de ibát Turki President Erdoganor hókumotor torfóttun Global Refugee System buli hoidde zibá Antalya Diplomacy Forum buli hoi nam diyóna boiçókot mocora goijjé de ibár modé duniyar dhairor zimmadar ókkol boiçók ibát házir óiye de híyanor fúañti óna Rohingyar muckilotor mamela aij foijjonto fori asé de yíanoré cántir torof hól gorí zaibolla de Rohingya refugee ókkol becá-becí kemor bútore ferecani hálot loi mukabela gorá foredde híyanor fúañti óna Arkan State or bútore lagatar modé ocánti de zulum solor zoriya din bodin Rohingya ókkol Bangladecot foóñsar goi. E Rohingyar mamelaré hól goríbolla de international de UN de duniyar torfóttun Rohingyar uore modot goríbolla de Rohingyar uore becá-becí modotor zoruri buli yó Bangladecor Foreign Minister Doktor Rahmanor torfóttun Turkey Diplomacy Forumor boiçókor modé dorhás goijjé de híyanor fúañti óna. Ehónor thaimor modé Bangladecor modé noiya hókumot boni aiccé de ibáre héinda Arkan State or bútore Mok hátiyar dóijje dhair de Bormar hókumotor torfóttun mubarek zanai aileyó ehónor thaimor modé Rohingyar mamela yíanoré becá-becí zorurir sáte hól goríbolla de Rohingyar uore modot goríbolla buli aros goijjé. Yían óiye de Turkey Bangladesh report. Myanmar Military Council or President Min Aung Hlaing or torfóttun ziyólottún manúic eri diyé de ér bútore NLD r kessú manúic eri dileyó Bormar decóttar zimmadar NLD r State Councilor de Aung San Suu Kyi re aij foijjonto military ye ziyólor modé bon gorí raikké de híyanor fúañti óna. Ar híbare hon zagat hoçé raikké na aijjó honikka zani no faredde híyanor fúañti óna. UN Secretary General Mister Antonio Guterres or hotá hoiyé zimmadar Stephen Dujarric or torfóttun de Aung San Suu Kyi re honó hosúri sára zoldi ziyólottún eri dibolla de UN Human Rights Council or zimmadar Mister Volker Turk or torfóttu yó de Aung San Suu Kyi re zoldi ziyólottún eri dibolla dorhás goijjé de híyanor fúañti óna. Ehónor thaimor modé NLD committee r dhair torfóttun de Aung San Suu Kyi ki zinda asé ar híbare hoçé raikké sáf gorí zanit no farileyó de Aung San Suu Kyi r fua Mister Kim Aris or torfóttun nizor mare ziyólottún eri dibolla de duniyar torfóttun saf goredde hínoré homaibolla buli military council e kessú NLD zimmadar ókkol eri diyé de híyan zana giyé. Aij foijjonto nizor ma loina ehónor thaimor modé NLD zimmadar ókkol doloi no faredde híyanot bicí sintat asé de híyanor fúañti óna. Military Council USDP party Ula Swe hóde íbar torfóttun Cambodia, Russia, China de héinda kessú decór mesel diyéna de Aung San Suu Kyi re lagatar modé bon goríbo, moro foijjonto íbattún ziyólor modé tákoi foribó de héinda torika loina úciyari di icára di hotá hoódde yíanor fúañti óna. Ehónor thaimor modé kessú NLD zimmadar ókkol eri diyé de hítara honó hazor manúic no, main manúic óiye de de Aung San Suu Kyi buli hoiyéna héinda USDP party r torfóttun híbare ziyólor modé bon gorí raikké de híyan zana giyé. Bormar bútore NLD de Aung San Suu Kyi tará siyasi de héinda democracy aiyón bicí muckil asé buli yó insaniyotor hókor dhair ókkolor hálot loina mukabela gorí za foribó de héindilla warning diyé de híyano zana giyé. Yían óiye de Myanmar NLD report. Bangladec Cox's Bazar kemot de bácon diyat asé de Rohingya refugee ókkolor uore tin torika loi racon diyé de ibát Rohingyar uore bicí ferecani hálot loi mukabela gorí za forer buli hoi ferecanir sáte Arkan Times or modé report goijjé de híyanor fúañti óna. Ehónor thaimor modé Rohingya ókkol kemor bútore kanunor torof aza-azi de ham horos gorí no farer. ARSA r torfóttun racon homanor zoriya Rohingyar gura fuainttún mojbur ói bidecot de ham horos gorá forer. Héinda boc no furaite kessú maa bóinain ókkolore biya cádi di féla forer, ar beca beci mojburi hálot loina kemor bútore beci Rohingya ókkol duk fadde. Yiánor uore Rohingya ókkolor uore ration hom onodde kemor bútore Rohingyar uolla honókkan ham horos no tónor zoriya Rohingya ókkol beca beci golot de, hénda hóraf rastar modde fori zargói de. Yiánor fúañti dalal odde, hénda human traffic ókkol odde, kidnap ókkolor cíkar ókkol beca beci din bodin boni aiyé de. Yiánot Rohingya beci sintar modde asé de. Yiánor fúañti tin hissá loi Rohingyare ration diyé de yián kemor bútore beca beci forok edde, kemor bútore perecani óde héndilla kisimor mabala goijjé buli hoi Rohingya ókkole sinta gorér de. Yiánor fúañti 10 dollar de, 12 dollar de, 8 dollar bútore Rohingyar uore beca beci ration homi giyói, rationor nukular ar Rohingya ókkolottún mojburi golor rastar modde foóñsi zargói de. Yiánor uore rationor zoriya mabala iín beggín boni aiyér ar kemor bútore cánti yó nái buli yó hoiyé. Yián óiye de UN Bangladesh report. Amerikar hókumotor president Donald Trump or torfóttun ehónor thaimor modde Iran edde Amerikar bútore soledde mabala yiánore akéri torikar uore boithókot mocuwara gorí cántir torof hól gorí zaibolla toiyari loibo de. Yiánor fúañti mabala ibár razir uore cántir torof no bonodde óile Iranor uore bom féla hámla gorá cúru goríbo buli hoi President Donald Trump e aziya midiya ókkolore dómki diyé de. Yiánor fúañti mabala ibá cántir torof no foóñsedde óile Iranor uore bom hámla gorí zaibo de. Yiánor uore Iranore toiyari tákibolla buli yó President Donald Trump e hoiyé de yián zana giyé. Ehónor thaimor modde Iranor hókumotor president or foreign minister Abbas or torfóttun Hormuz doriya hóde yián furafuri gorí fottí zonolla kúli diyé buli hoi elan gorí ailé yó kessú jaáz ókkol aziya bon goijjé de. Yiánor fúañti President Donald Trump or torfóttun Hormuz doriya hóde yiánore héndilla ehónor thaimor modde Amerikar hátor modde boni aibolla, kontrolor modde rakíbolla toiyari lodde. Yiánor fúañti President Donald Trump or torfóttun Iranore honó hálotor modde nuclear banaibolla ezazot no dibo, ar nuclear honó hálotor modde Irane banaiyó no faribo buli hoi President Donald Trump e dómki diyé de. Yiánor fúañti mumkin razir uore ibá corotor sáñte no bonodde óile duni decór bútore perecani boni aibo, ar Amerikaye ze honó hálotor modde Iranor uore hámla goríbo buli yó hoiyé. Yián óiye de US Iran report. Myanmar Arakan State Buthidaung cóoror modde military council edde Mok hátiyar dóijjé de loi lorair hálotor modde Rohingya edde Rakhine ókkol bon gorí rakkíl de. Ibár modde military hátiyar dóijjé de or bútottin kessú mabala loina Rohingya ókkol héndilla military edde ARSA loi taalukot asé buli hoi héndilla mabala loina ziyól maijjé de. Ére bútottin 60 zonor uore foijjonto Buthidaung cóoror ziyólor bútottin manúic eri diyé de. Ére bútore héndilla kessú Rohingya edde kessú Rakhine asé de yián zana giyé. 40 zonor uore foijjonto Rohingya Buthidaung cóoror ziyólor bútottin eri diyé de. Ére bútore 30 zonor uore foijjonto Rohingya Buthidaung cóoror de, 13 zonor uore foijjonto Maungdaw cóoror Rohingya de yián zana giyé. Ar manúic ín beci hána fina loi norom edde biyaram loiyena mukabela gorá foré, ar beca beci hítarattún sammar edde háddhigan bade ar kessú nái buli yó Rohingya ókkole sintar sáñte report goijjé de. Yiánor fúañti Mok hátiyar dóijjé de or héndilla dinor modde ítarare ziyólottún eri diyé de yián zana giyé. Ére bútottin military mabala edde ARSA r mabala loi taalukot asé de héndilla manúic buli yó hoiyé. Maungdaw cóoror modde ehónor thaimor modde héndilla ARSA loi taalukot asé buli hoi Rohingya ekzonore loi giyói, ar híbar ehón honó hóbor no fadde yiánot perecanir sáñte Maungdawr bútottin Arakan Times or modde report goijjé de. Yiánor fúañti manúic íbare héndilla ARSA loi taalukot asé buli hoi bon goijjé de yián zana giyé. Yián óiye de Myanmar report. Thailandor hókumotor Prime Minister Anutinor hókumotor Foreign Minister Siha Singh Bormar rajdháni Naypyidaw modde Aprilor 22 tarikor modde sófor goríbo de. Yiánor fúañti ehónor thaimor modde Bormar furan military chief Min Aung Hlaing decór raza president boinné de hálot loina Thailand edde Bormar hókumot loi taalukot rakí decóre torkir sáñte ham gorí zaibolla buli de, ar Bormar bútore siyasi torof mabala ókkol soledde hínore cántir torof hól goríbolla noiya hókumot loina Thailandor foreign minister Bormar modde sófor goríbo de. Ibát military zimmadar Min Aung Hlaing loi yó boitókor sáñte mocuwara gorí zaibor asé de. Yiánor fúañti ehónor thaimor modde ASEANor daittor hóttun Bormar military bút gujji de ibá sóiyi torof bút no de. Yiánor fúañti ASEANor torfóttun mani no loibolla ar mani no loibo buli hoi elan goijjé de. Yiánor fúañti ASEANor high levelor boitókor modde yó Bormar military chief president Min Aung Hlaing ore yó uiththó no dibo buli hoi elan goijjé de. Mabala yiánor uore yó mocora goríbo de héndilla zanai diyé. Bormar military councilor president Min Aung Hlaing ehón thaimor modé China loi beca beci taalukot gorédde yián zanai diyé. Yián óiye de Myanmar report. ChatGPT de AI zoriya ehónor thaimor modé kessú manúic ókkole AI ttún fusár loiyóre héndilla dabai ókkol kiner ar dabai ókkol istemal gorédde hínor zoriya bicí manúic ókkol gura fuain de bura manúic ókkolre ulda asoror ar biyarame luksan gorédde híyanor fúañtine AI chatbot hóde híbattor hóttun sual goríyene dabai ocút no kinibálla de ar dabai hínor uore advice no loibálla buli aziya elan goijjé de híyan zanai diyé. AI ttor hóttun dabair uore de doctori lainor uore furafuri gorí complete zibá course asé íba furafuri no de hálot loiyóre AI zoriya kessú dabai ocút fusár loiyóre sual gorí istemal gorédde manúic íballa bicí luksanor ar héndilla kessú manúic ókkole dabai ókkol istemal goijjé ar istemal gorát asé de tará beca beci ulda asor de biyaram loi mukabela gorá foredde híyanor fúañtine AI chatbot ottor hóttun dabai ókkol sual gorí fusár no loibálla buli hókum goijjé ar mumikká AI zoriya aijjó dabair uore héddur experience kanuni boni fare héddur bonit no fare. Ar AI hóde íba ehónor thaimor modé beca beci technologyr uore uore zaileyó dabai lainor de doctori lainor héddur furafuri gorí perfect no buliyó hoiyé. Yián óiye de AI report. Myanmar NLD r State Councilor Daw Aung San Suu Kyi r hókumotor thaimor modé president boni faijjíl de U Win Myint hóde íba military r 5 bosór ziyól háçiyóre neeli faijjé de yián ekkán NUG r PDF de decóitta ókkolor bolor modotor zoriya yián ekkán ek hissá kamiyabi buli hoi NUG r hókumotor president Duwa Lashi La ttor hóttun aziya elan goijjé. Yián ekkán Bormar decóitta ókkolor PDF de hátiyar dóri mukabela gorí aiyé de tarar mehénnotor kamiyabi buliyó hoiyé de híyanor fúañtine ehónor thaimor modé NLD r president U Win Myint ore lagatar modé decóittar president raza hísabe gosí diya de ar híbare mumikká mana zaibo hoi hót gorá giyé buli hoi NUCC ttor hóttu de NUG de CRPH ttor hóttun elan goijjé de híyanor fúañtine NLD r president U Win Myint Bormar decóittar hámicár raza tákiyóre zaibo buliyó hoiyé. UN ottor hóttu yó NLD r president U Win Myint de Daw Aung San Suu Kyi re mani loiyé de yián zanai diyé. Yián óiye de NLD r report. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor sóiya, fóñs sóiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entezar goróiya, Arakan Times ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arakan Times Media team ottor hóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.